Wat in bheithe chula duine? Ceamara sin nu, mi noch scoil siú go snog. Wel, bheit mi sin miach gal chuairst a sa bhela inniu fiach duna bioichin. I chi ma chuairst adam ha go leor bioichin ag napan an go cat an agaris, cúrich, uain, crow, lí, eich, cáin, bioichin go leor ach chanil mi sonnig al mach daras han je grot. Maar sin, ha mi as the kitchen, agus apran aram, agus ha mi dol yna pizzas, och pizzas karan I grialetje. Hiya, ha mi sio, mir malan yn nie, agus ha mi dol susig me vulichen. Chanil mi geri pizza doe in i'r dropagam. Nisje, sé recipe gyma sirif hasio. Hosioch femach vloer. Stig aan de vloerlaket. Noor zijn femach baking powder. Saling. Agus. Hou zo'n sintje viskige. Agus inistje gil sin a viskige cyma, a sin fémach un Spain mór tablespoon de golle, sé olive oil, a mi sé glach go ha oléile cúpará right. Agus 100 agus 60 milliliter de giske. Hier chocolade in die gele. Agus hennisje, tjurach maar een vuil. Kun je een krage bakevloer in de worktop. Hami eet keer biel jendo. Agus ha mikkel een loprige loe. Zo'n, is toch een 10 keer de winnetje. Karan, kologri kerkel? Sien, de basis akem tjishel, get de haat, nan kerkel, karan kukelach. Ha, chiefer toppings akem. Agus ha mi dol iechin, dus de pizzas janef kolach die bioichen. Wel, sinna kunnen bioichen tjishel, sa mi shir miskachig de gaasje, salami, chorizo, pieper, agus, olives a glachkig, zo'n een join akemse. Repich, kalagaitje, koe. Wil ik zeggen tjishers op bioichen zo? Wel, jaag mi die kachtte janef. Le kluisen, sulen, stroin, agus biau. Agus mi gaan van at ik chis met dat hiet. Zo'n koik minetjen tjek. Wat er een kloos nog gehuild. Och, ik het blaste. Een great boch. Wel, han droeg aan boch kashin in magulu. Leug roet beek ach. Ha faal like my you. Agus. Kent nog een laat de keet gokolig ripiootje. Ha mi smunige gemeet blaste. Wel, sinna mi, le brúlan agus trísir glan. Is tór sé hin die jannig so shargos van a beskipelgig och hi mi riestju.